jesteśmy w sercu rozrywki polskiej. Jak się idzie przez korytarze i widzi zdjęcia wszystkich, od Sempolińskiego, Dymszy, Busikiewicza, po współczesnych, no to ma się po prostu poczucie, że na tych deskach stali wszyscy najlepsi. Naprawdę najlepsi. To żadna ściema, żadne udawanie. No, po prostu to jest absolutnie kultowe, kultowe miejsce. Stawić garaż, staw samochód żony nie dam ja. Nie? Cały świat się z nią obchodzi. Po prostu musisz zaatakować ścianę i wtedy jak opadniesz z sił, jak spuścisz głowę, zwyluzujesz ramiona, to wtedy to będzie ten efekt, ale musisz czuć ten wysiłek, który z siebie dać. Spróbujcie jeszcze raz. Musimy mieć takie miejsce, gdzie możemy adresować nasze pomysły, czy moje pomysły, pomysły Waldka, do jakby kameralniejszej publiczności. Znaczy, robić to, co lubimy bardzo robić, czyli cienki dowcip, cienki żart. Nie nazwę go inteligenckim, bo to jest przesada pewnie, ale taki dyskretny. Potrzebny jest nam taki spektakl, który nie jest rubaszny, nie jest taki w szalonym, ostrym tempie, tylko wymaga innej narracji, innego sposobu opowiadania scenicznego. Jest wolniejszy, spokojniejszy i taki oparty na cienkim dowcipie, cienkim żarcie. To jest do zjedzenia. Absolutnie. Jest to bardzo dobra, fajna muzyka, do której należy podchodzić z należnym jej dystansem i nie na kolanach. W sposób lepiej nago. Przepiękny, proszę panią. Cudowny. Wspaniale, cudowny. Wszystko mi się podobało. A przede wszystkim dowcip muzyczny. Super, super. Jestem pod wrażeniem. Super. Jakaś recenzja? Rewelacyjnie, bardzo nam się podobało. Co? Któryś raz z rzędu zresztą. Wszystko od początku do końca. Zapraszam Państwa po prostu tego bardzo serdecznie na nasze przedstawienia w Syrenie. Teatr Syrena co miesiąc, zawsze dwa razy postaramy się wystąpić, bo zależy nam na takiej publiczności. Najwspanialsze uczucie to, kiedy potem możemy tej publiczności, która nabywa z reguły płyty i podpisujemy te płyty, spojrzeć w oczy i zobaczyć, jak eleganccy, wspaniali ludzie przychodzą na nasze przedstawienia. Jesteśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi.